Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu iniwan sma ini Sranan kisi nofo stroom dan difrenti besroiti teki disi psa dri den wroko di don now baka na ini a bigi granlanti tiriman kon makandra. Besroiti teki fa fu broko puru a subsidie sponsoring sobun gi ala sma gwe go miti a trutru subsidie sponsoring gi sma di abi en fanowdu. Na ini taki makandra nanga sociaal partner leki wrokoman bontu nanga ala den sortu wan dati, dan besroiti teki fa fu seti a tori disi go moro fara. Dei nanga neti a wroko e wroko, neti e meki dei, dei e meki neti fu sorgu taki a bron di a swampu drape na Wageningen e bron, a smoko nanga a faya saka. Den brada nanga den sisa fu wi fu brandweer makandra nanga NCCR nanga a ministeria fu prani kweki nanga fisitori nanga den surdati fu wi borgu nanga a leisburu, dan den sorgu taki a smoko e saka èn safsafri a faya di e bron e tanteri Wageningen dape e kiri. Abi busbusi na tapu yu dyari no bun. Ma abi bun furu busbusi na ini yu kondre leki fa Sranan abi kan sorgu taki moni kan kon. 6 fu maart di don now baka, dan ministri Dasai makandra nanga ministri Ramdin taki nanga a bigi orga di e luku den sortu tori disi na grontapu èn di kan fri moni gi kondre di abi busbusi di na a fokofoko fu grontapu. So Sranan e meki ala muiti fu kisi moni fu tapu den sani di e kon di no bun gi grontapu fu di a klimaat, a weer e kenki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.